إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Chers frères, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou terminn lor seki nou ti arete ladernie fwa, kan nou pe koz konsernan enn zanfan, avan li atenn 2 an, li bwar avek enn madam, de la ki li vinn so mama dile. Parmi bann regleman ki aplike, e alhamdulillah, isi mem nou ti fer li, tou regleman ki aplike lor lien parante, so frer, so neve, so mamou, so tiatia, konsernan sa madam la, aplik parey lor sa tifi la, oubien lor sa garson la. Me parmi bann kiksoz ki nou atir latansion, li pa aplik lor enn madam non-mizilman. Kifer? Parski li pa kapav vinn mahram pou enn madam non-mizilman. Li, ou li alet li, sa enn lot lalwa. Me atansion, si li alet li dan leka de bezwin, nou al panse ki li vinn mahram pou li. Lefe ki li pena iman, bann lalwa din pa aplike lor li, dan lesans ki fodre ena lislam dan enn dimoun pou nou aplik bann lalwa lor li. E dernie kiksoz ki nou aprann, enn zanfan dile, li pa rant dan leritaz. Kantite nou estim li, li pa rant dan leritaz. Parey kouma adopte enn zanfan. Ladopsion ena dan din, avek bann kondision. Me demin, enn personn inn adopte enn zanfan, li bizin kler ki li pa pou kapav sanz nom sa zanfan la depi so paran, e anmemtan, li pa pou kapav fer sa zanfan la rant dan so leritaz. Prosenn par hadith ki vinn avek nou, ser frer, avan nou pran li, parmi bann karakteristik ki enn personn, kan li finn lir shahada, li gagne, se ki so disan, so kas ek so loner vinn sakre. So disan, vedir ou pa gagn drwa bles li, ou pa gagn drwa koup li, ou pa gagn drwa tir kouto, menas li, mem ou pa gagn drwa avek enn kouto. Menas li, menas li, mem dan badinaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dekonsey nou pou mars avek sak ki kouto sorti enn tigit ladan. Atansion ki nou krwaz avek enn kikenn, nou al bles li. Koumsa so disan sakre. Deziem, so kas, nou pa gagn drwa kokin. Ek trwaziem, ser frer, so loner. Ki vedir loner enn dimoun? Sak personn, fodre pa nou panse ki fodre so nom paret lor lagazet, fodre lasosiete konn li, lerla vedir li ena loner. Fos. Enn dimoun ki ena loner, se pa demin fodre ou dir lonorab, lerla ou sit so nom, lerla vedir li ena loner. Fos. Enn dimoun ki ena loner, se pa enn kikenn ki gagn tit le 12 mars. Fos. Enn personn ki ena iman, se enn personn ki lir shahada, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Sa dimoun la, li ena loner. Ki loner ki li ena? Ou'nn get tou dimoun antie lemond kan fer namaz, ver ki direksion zot vire? Ver Kaaba. Zot ena plis loner ki sa Kaaba la. Sa Kaaba ki ou pe trouve la, ki dimoun fer tawaf, ki dimoun fer namaz dan so direksion, enn mizilman ena plis loner ki Kaaba. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, par parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sa dounia la ale konpletman. لزوال الدنيا أهون. Sa pli leze devan Allah ki enn krwayan mor. Abe dan dounia la ena Kaaba ladan, wi, non? Sa dounia la disparet, sa pli leze devan Allah ki enn mizilman mor. Sa montre nou enn mizilman, li ena enn loner. Dan ki fason, ser frer? Kouma nou dir, se pa lakoz so travay, so ran dan lasosiete. Non. Enn mizilman sa. Ok, kouma to protez so loner? To bizin pa les personn met blam lor li. To bizin kasiet so pese. E pli grav, to bizin pa koz so koze deryer so ledo. Kouma nou defann loner enn mizilman? Enn, nou bizin defann kan kikenn pe koz li. Nou bizin defann li. Deziem, nou pa met enn tas lor li ki nou pa mem kone. Ek trwaziem, nou bizin pa koz so koze deryer so ledo. Nou bizin defann li si demin nou tann enn kikenn pe koz enn lot e dimoun la pa la. Nou bizin aret li, gete, li pa la, kan li vini to dir li. Oubien li la pe persiste, dir gete sa. Kapav li ena so rezon ki fer li fer sa. Mo ti pou konsey twa al demann li direk. Me to pa vinn rakont sa isi. Kone kan ou dir, ou pas move la, hein? Me selman aksepte li. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, selwi ki defann enn mizilman dan so labsans, Allah subhanahu wa ta'ala pou defann li zour qiyama. Ki nou nek plis ki sa? Selwi ki defann enn mizilman dan so labsans, li pa la, Allah subhanahu wa ta'ala defann sa dimoun la zour qiyama. Vedir ki valer sa aksion la ena pou Allah pe defann mwa? Deziem, ser frer, pa les personn met blam lor li. Ou kone dan lalwa din kifer inn dir nou, parmi bann pli gran pese, se ou met tas lor enn madam mizilmann, enn madam krwayant. Parski kouma nou dir, ou kapav met blam lor enn garson, ou kapav met blam lor 100 garson, me kouma ou met blam lor enn tifi, li serye ziska limor sa tifi la. Lakoz ena enn lalwa zis pou enn kikenn ki dir, sa entel la, mo trouv li. Avan to pe dir to trouv li la, la, pans bien selman. Parski ena tom dan gran pese la. Kapav vremem to trouv li. Me selman to vinn dir mwa sa, mo pa so papa mwa, kifer to vinn dir mwa sa? Me selman to vinn dir mwa sa, me mwa pou kapav koriz li, mwa, al dir enn dimoun ki pou kapav koriz li. Mo pe asize la kot Isa, nou pe koze, enn tifi pase, pa ki tek so, li dir, "Atann, kot sa mo trouv li?" Ok, to pe dir sa kot mwa, ki mo pou kapav fer? Non, mo pou kapav fer la, mwa. Mo zis gagn plezir, mo tande. Konbien nou fer koumsa, frer? E trwaziem, se nou koz so koze deryer so ledo. Ou kone li fasil sa. Enn dimoun pa la, nou koz tou so koze. Li fasil sa. Pa bliye, pou fer sa ki apel ribat, bizin minimem de dimoun. Kone mo pa kapav koz tousel, mo koz enn dimoun, mo vinn fou. Be sa lot personn ki pe ekoute la, la, li ki pe ekoute la, toulede parey la. Pa vinn dir mwa, ki mo fer, ou ti pe koze, mo ekoute, non, to parey la, twa. Deziem kiksoz, se ki si li kapav koz enn lot, kone li koz pou twa enn zour alor. Li koz pou twa, pa pier twa. To dosie pa sorti divan twa. Parey kouma lot la, so dosie inn sort dan so labsans, pou twa osi, pou sorti dan to labsans. Me dan din Islam, ser frer, inn anpes nou. Demin, kan ena trwa dimoun, pou de dimoun koze ki trwaziem la pa konpran ki pe dir. Zis pou prezerv li, pa mal pans nou. Be letan enn dimoun ale, li koz enn lot personn deryer so ledo, ki kalite lot la pou gagn move panse lor sannla? Sa ki nou apel ribat, ser frer, ki vedir sa? Zikru akhaka, to mansionn pou to frer, ma yukrihu, kiksoz ki li pa pou kontan kan li tann dir tel koz sa. Mem li kapav vinn fer li. Ou kone parfwa kan enn dimoun pe dir enn kiksoz, li kapav dir, "E, tann, to pe kouma pa dir, vremem li fer sa. Be vremem li fer sa." Samem ki apel ribat la, kan vremem li fer sa. Ribat se nou koz koze enn dimoun dan so labsans, ki kan li pou tande ki nou koz sa, sa pa pou fer li kontan. Samem ki apel ribat. Nou, nou gagn tandans, ribat se kwa? Ribat se, fodre mo invant enn koze, lerla mo vinn dir ou, lerla get sa, sa apel sa tohma, mo met tas, li pli grav. Ribat se, demin samdi, 1h mwin 15, Zohar, mo fini Zohar, mo pe ale, mo trouv li pe sorti kot tonbo Malartik la. Mo trouv li pe sorti. Kouma li trouv mwa, li bes so latet, li pe ale. Letan mo vinn Asar, E to pa pou krwar kisannla mo'nn trouve sorti Saint-Paul zordi. Samem ki apel ribat la, la. Parski letan li pou tande ki to'nn koz so koze, to'nn dir ki erer li'nn fer, li pou kontan, li pou riye, li pou flat twa, li pou fer dwa pou twa? Non. Li dir, get sa, mo'nn fer enn erer, olie li kasiet mwa, li pe fann sa partou. Samem ki apel ribat la. E sa, kouma mo dir, ser frer, ou koumans dan fami avan. Ou koumans dan fami. Bofrer, belser, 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 belmer, tou sa bann ki koumans par B la, la. Tou dife mem la. Answit, ou vinn dan travay. Fer bien atansion kan nou pe dir enn kiksoz ki vre avek lapersonn konserne. Me la, nou pe dir ki, kouma nou dir, pa pou kapav avans nanye, me mo anvi zis fer twa kone ki ena sa mankman la, mo vinn dir twa dan so labsans. Be, li vini, mo kapav dir li. Mem li vini, to kapav dir li. Me selman sa moman ki to ti koz ar mwa la, li pa ti la, apel sa ribat. Kone, tann to pe krwar li vini, mo per li, en? Wi, me selman aster la kot to pe koze la, li pa la. Ki so gravite? So gravite, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki letan li pe ale, li avek Jibril alayhi salam, li pas kot bann dimoun ki zot zong an kwiv. Zot apel kwiv. Sa bann dimoun la pe pran zot lame kouma pe grif zot prop figir, sa lapo la pe sorti kouma la. Zot grif sa, answit zot grif zot lestoma. Zot al koumsa. Letan lapo la repran, zot res grif, zot kontign koumsa ziska zour Qiyama. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam poz kestion, ki sa group dimoun la sa? Li dir, se bann ki ti pe manz laser zot frer deryer zot ledo. Bann ki ti pe manz laser zot frer deryer zot ledo. Vedir bann ki ti pe koz dimoun deryer zot ledo. Sa zot konsekans dan kabar. E zot kontign fer koumsa ziska zour Qiyama. Ser frer, ou'nn trouv enn kikenn inn fer enn kiksoz ki pa bon, ou pa'nn kontan. Ou le vreman li sanze, al dir li. Alor li, pena nanye ladan. Me letan ou sorti deor, ou dir, "E, ki vedir sa? E, get sa la kot li'nn gard so motosiklet, e," to pe koz ar dimoun ki konserne la, la. Li ena mil e enn exkiz ki fer li kapav vinn fer aksion la. Me selman letan mo'nn fini koz so koze deryer so ledo, e kan li pou al kone ki mo'nn koz sa, oubien pa neseser li kone. Vedir sa parol ki mo'nn dir la, si sa rant dan so zorey, sa pa pou fer li kontan, sa dimoun la inn tom dan ribat. Donk, de la kouma nou finn dir, ser frer, asize reflesi dan nou lavi, konbien fwa nou'nn fer sa erer la. Nou'nn koz koze enn dimoun deryer so ledo, ki kan li pou kone mo'nn dir sa, sa pa pou fer li kontan. Konbien nou'nn fer koumsa? Eski nou kone ena pinision kabar lor la? Pou bann ser ki pou ekoute apre, konbien kamarad, konbien kouzinn, konbien belser, konbien belmer inn pas dan nou pano? Nou'nn koze koumsa. Letan ou get mwa par lesgar, mo fer Magrib, letan mo fer salam, inn ariv ler Esha. Get kalite mo namaz ete. Me selman, eski tousala pou ena valer ki dan kabar, mo ena pou gagn sa kalite pinision la, si zame enn personn inn arive, inn tom ladan aster? Kone, mo pa ti kone ena, li grav sa kantite la, parski mwa, mo dir fransman, mo gagn plezir, mwa. Ou fini fer enn kozri la, mo al par deryer, mo net pas enn kout lor ou. E sa, li ve dir, mo riye, mo ale, tou nek kas enn gran riye. Pa pe kone ki pe pran, pe al lakaz, mwa. Pourtan, mo fik fini fer namaz. Mo nek get enn frer koze koumsa, mo pa trouv sa ki bon. Li ki li pe koze sa, kan to'nn koz sa deryer so, dan so labsans. Konbien ena koumsa, frer? Me selman, ou kone, mo ti pe fer sa, aster mo pe realiz so gravite. Ki mo fer? Bann savan dir nou, bann oulama dir nou, kan enn personn li kone li pran hak, li pran drwa enn lot dimoun, enn de bann fason pli sinp e pli fasil pou li fer, ou kone, ou pa kapav dir dimoun, dir, "Mo'nn bien koz to koze." Wi, nou ena persepsion la, ou kone, kan pe al fer Hajj, li vinn dan kiltir la, kan al fer Hajj, al dimann zot tou exkiz. Ki tou sa dimoun la to'nn fer ditor la? Li fini vinn dan nou koutim, hein? Enn mwa avan, pou al kot tou fami, pou al dimann exkiz la. Ofet, seki nou bizin fer, ser frer, seki nou lev lame, nou demann Allah pardon pou sa bann dimoun ki nou'nn koz zot koze la. Bann savan dir nou, nou res demann Allah pardon pou zot, res demann Allah pardon pou zot, ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala pou met enn trankilite dan nou leker anver sa bann dimoun ki nou'nn koz zot koze la. Konbien tan li pou ete, zis Allah ki kone kantite ki ou'nn tir so manze deryer so ledo. Ki fason ki ou koriz sa? Ou res demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou zot, ziska ki pou ariv enn moman, Allah subhanahu wa ta'ala pou met enn trankilite dan ou leker anver sa personn la. Sinon, ser frer, letan nou reflesi lor so gravite dan kabar, san konte ki zour Qiyama, pou sak dimoun ki nou'nn koz so koze, swa nou pou pran zot pese, swa nou pou bizin donn zot nou bann bonn aksion. Les a reflesir lor parol Hasan al-Basri, rahimahullah, pou nou al konpran kan nou pe koz koze enn dimoun dan so labsans, kouma li sagrinan pou noumem aster. Bien grav, aster li vinn sagrinan, se kan kikenn vinn avek Hasan al-Basri, rahimahullah, dir li, "O Hasan, entel inn koz to koze." Li atann. Li ale, li pran de trwa tam, li donn li. Li dir li, "Mo donn li sa." Dir li, "Sorry, mo pena plis ki sa pou donn li, parski an retour, li pe demann so bann bonn aksion. An retour, li pe demann so bann bonn aksion, be mo pena plis ki tam pou donn li." Dir li, "Sorry, samem tou mo kapav donn li mwa." Sak dimoun ki ou pe koz so koze deryer so ledo, frer, ou pe donn li ou bann bonn aksion gratwitman. Kisannla ki pou aksepte fer sa? Donk, kouma nou dir, swa nou ena kouraz, nou al koz avek frer la oubien ser la, swa nou reste trankil, me devlop sa kalite ki, inshallah, dan labsans enn dimoun, mo pa pou koz nanye pou li. Ki li swa bon, ki fer, parski dan koz bon, parfwa nou kapav tom dan sa ki pa bon, sa ki pa dan mo prezans, mo pa koz so koze, afin ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont sa pinision la. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.